Цӕгат Ирыстоны культурон нысаниуӕгимӕ объекттӕ бахъахъхъӕнынӕн уый тыххӕй сӕрмагонд реестр снысан кӕнын. Ахӕм хӕс дзуапдӕттӕг комитеты сӕрдар Галуты Ацӕмӕзы размӕ сӕвӕрдтой аппаратон ӕмбырды. Ацыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй. Культурӕйы объекттӕ сног кӕнынӕн ӕмӕ рацаразынӕн рахай кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Фарстамӕ ӕргом раздахын республикӕйы сӕргълӕууӕг бахӕс кодта экономикӕйы рӕзты министрадӕн. Ахсджиаг у, цӕмӕй регионы инвестицион фӕлгонц уа зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Уый фӕдыл арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд кусӕг къорд, кусдзӕн сӕрмагонд проекты райрӕзтыл. Ӕмбырды архайджытӕ ма фӕнысан кодтой эпидемиологон уавӕр регионы. Кӕд коронавирусимӕ рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны, уӕддӕр уавӕр у зӕрдӕхсаинаг. Низӕй хи хъахъхъӕныны мадзӕлттӕ дарддӕр куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, Уымӕ дӕр ис бӕстон цӕстдард. Уӕлдайдӕр та Ног азы бӕрӕгбоны агъоммӕ. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны туаггуыры системӕ скусдзӕн афӕдзы кӕронмӕ. Ӕмбырды куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй Ног азы ноггуыртӕ ӕмӕ фыццагкъласонтӕ исдзысты лӕвӕрттӕ. Кӕронбӕттӕны фӕнысан кодтой, комкоммӕ эфиры цы фарстатӕ ӕрвыстой цӕрджытӕ, уыдонмӕ уӕлдай ӕргом здӕхт кӕй цӕуы ӕмӕ сыл ӕнӕмӕнг кӕй бакусдзысты.